Luel ka bï tääu ŋö de thar, aluel nɔŋ London ënë tääu. Kɔn Manyaŋ yöö ya. No, okay. Cï luel namba, luel namba diɛ̈. Tɛ̈tï, kë luel ke, Këda gɔl. Ka ya ke lɔ pili wa jal lɔ marɔr. Aja pili. Cï luel gul, gul wek le tääu namba diɛ̈. Gät ka piɛth. Namba telephone? Manyaŋ. Oh, yen apiɛth ba tääu. Manyaŋ Malɛr. Manyaŋ Malɛr. Namba diɛ̈ tääu ke tɛ̈n. Share the video. Telephone ko ba lɔ. Missing diɛn. Beno mo ko jala lɔ, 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 lɔ nang ko. Adumar. The moment. Jël ke pun. Lɔ nɔŋ kɔ̈u madhumar, ku jɔl a lɔ ku. Jɔl a cie, ë raan nhiar jam wec, jɔl a kɔc. Lo video share, comment. Kɔc ë nhïm kuɔn aa kɔc Bor County, Bor County Wrestling Association. Kek aa mɛ̈r de cɔl Bor Town. Ku kë cï ke nyuc ënë yur miäk baai nïn 24. Ënë kë cï ke nyuc ënë. So, akɔɔr bïk lɛ̈k kɔc kɔ̈k tɔ̈ bara. Cït man wek yï Makuëndeŋ. Jɔl a kɔc kɔ̈k daai. Yï Manyaŋ. Akɔɔr bïk lɛ̈k wek lon bï ke kaman loor. Ku ajuɛɛrden cï looi në Bor. Yadë wek kɔc kɔ̈k tɔ̈ bara nɔŋ këdun ë ca juëër yadë. Kïn bä gät piny ënë. Ku ba lui request bï add, ba wɛ̈tdu lueel yadë. Anɔŋ ajuɛɛrdun ë ca looi yadë bïn kaman loor. Because raan Bor County bɛ̈n ka loor kɔc. Acie kɔc tɔ̈ Bor. So lon bï ke kɔc loor, ka cï ke nyuc ënë. So luɔi ku video share cɛn ago raan ka go lui tune in. Share to your friend. Wɔ live de cɔl Bor Town. Raan ca, kɔc ca ke tïŋ tueŋ na ke bäny. Abï ru introduce math cï ke nyuc piny bɛ̈n alë ŋɛp rin ka luel kɔc diäŋ cï nyuc tueŋ ënë. Kɔ̈k abï jäl muɔ̈th alë ke cin. So luɔi ku video share. Dit tɔn diɛr. Dit diɛr ma dit. Luɔi ku video share, luɔi ku video share. Wek kɔc bï ke update about wir. Kaman abɛ̈n maybe tomorrow or next tomorrow. Ku na bï bɛ̈n tomorrow or next tomorrow. Kɔc ca ke, cï ke nyuc ëna ke bänydït ke Bor County. Ku kek aa mukthulin ke röth thiëk wir. Ke yadë röth thiëk wir atɔ̈ thïn ënë yadë. So wek kɔc bï ke update, lon ben ke loor, ku lon ben ke bï nyuɔɔc. Na ye mɛnh paan Bor ku daai paandu baai ënë Bor, daai Juba, daai Kampala, ka daai Nairobi, akɔɔr ba video da ba luɔi share, cɛn ago raan de ku cien. So, yadë nɔŋ raan nɔŋ cï piɔ̈u miɛt ba röt tom kɔ̈k, lë bï tom ken. So luɔi ku video share. Many Deŋ, luɔi ku video share, please. I've seen now which are 47. Try to share. I need more than 100. I need them more than 200. Akari ade daai. Because message akɔɔr bï lɛ̈k mïth Bor County bɛ̈n tɔ̈ piny nɔm. Yuda Ethiopia lɔ thïn. Waje döŋ wan nïn ke ŋuan. Ku bï Yuda lɔ thïn. Telephone na me dit ko. Yen ca tïŋ nyuc bɛ̈n bɛ̈n. Apiɛth dhïn. Liu ku Bor ka cie baai. Ana kɔc Bor County anyuc. Luɔi ku video share. Luɔi ku video share mana. Abakë cien, bakë cien, bakë cien. Luɔi ku video share. Wɔ live Bor Town. Kadit, kadit. Kɔc Bor County ka panda, luɔi video share. Ja muɔ̈th raan diɛ. Garaŋ Ayuen, morning. Yan Deŋ Biur, wek video share. Akɔc Bor County ca piŋ waka. Lok video share. Yan Pany Marɛŋ. Pesa iko. Lok video share, bro. Pesa iko, lok video share. Wai live. Na tɔ̈ thïn bar. Kɔc Bor amat ënë ku wïr adöŋ nïn ke ŋuan. Wïr adöŋ nïn ke ŋuan. Pan Bor ëbɛ̈n ë mat, ayun thiɔ̈ŋ. Wai mat ëbɛ̈n. So, ku kë cï nyuc ënë en ke pan Bor ëbɛ̈n. Cï raan döŋ cï döŋ wei. Luɔ̈kï video share, cïn ago kɔ̈k la yök. Kɔc message bï gam ënë message strong. Message rëër arëët. Raan Gor yïn ca muɔ̈th. Je Hak yïn ca muɔ̈th. Ayuɛn yïn ca muɔ̈th. Comment and share the video, like the page, follow us. Ŋɔt Tiɔm Thɔndït. Ca muɔ̈th raandiɛ̈. Lual Malak, share the video. Share it, share it, share it. Din tɔ̈ bï jäl tääu, bär jäl bäny tɔ̈ tueŋ. Boni, share and like our page. Wek piŋ man wël piɛth aba piŋ nɔŋ bäny. Bäny kuɔn ke pan Bor. Wek video share panda. Yïn ca muɔ̈th raandiɛ̈. Yïn buk lɛ update about Riɛk Mabor tëde. Kɔc Mabor ayï muɔ̈th pan yari. Bor County mat panda. Wai live to Cɔl Bor. Wai piɛŋ mɛr köölë. Wai nɔŋ William Sibit. Wai yuɛm ana, wai ka wai wai county. William ana pan Bor. So ke ka nyuc. Wai kɔn ke kama. Share the video. Thërŋep. Macol atɔ̈ maar ya bɛ̈n. Bɛ̈ny Macol aliu, en ka deputy de kënë. Bɛ̈ny Macol aliu. Ku ka bï bɛ̈n maath, ku kɔc paan Bor deputy de ke rɛ̈ɛ̈r ënë. Abï lɛ̈k wek tɛ̈n thïn ë Macol. Bɛ̈ny Macol aliu, aca cuɔt tïŋ aliu jek. Ku ka bï bɛ̈ny deputy de abï lueel ala deputy de ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n tueŋ. So wek bï rin kuɔn abak lueel tök tök. Lon tɛ̈ wek ënë. Ku tumu raan. Yïn duɔ jɔu. Ɛn ke ma mir kuac. An raan thian wei buma. Nge të muɔɔk kënë. An ke Mariar Manyɔŋ Kueer. Luɔc ku mɔr aɣɔc bek. Luɔc ku mɔr agut thiäŋ. Pïïr ke yuel ma cï ka thiëër. Tɔ̈ rɔɔc nɔm mɔc apäk. An ke ŋaŋ ma biör ŋaŋ. An ke ŋaŋ ma cɔɔt. An ka muk buma wɛr kök. An ke dhil ma biör pac. An muk kul nyaŋ buma, an ke division 1. An a tɛny pan cor kuc. Muk mai de buma. Okay. An ke Manyaŋ Kuɔl Lual. An ke chairman wrestling Baidit Payam. An ke Madiŋ Alir Gai. An raan Bor County. Wan muny Bor. Wan ke deputy Macol Acol. Ku ca ke muɔth. An ke Nhial Aga Wakto. An ke bɛ̈ny Anyidi. Rin ciɛn Warɛɛca. An ke Many Juba. An ke bɛ̈ny Muk Anyidi. An ee cɔl Thui. Thui Athin Mac. Mac në Mɔny Adöl. Ku an ke muk dhul Kolnyaŋ lɔŋ Ayïr. Warɛɛc an ke thɔn SPLM man wei. An ee cɔl Thɔn Majaŋ Aliɛr. Ɛn a raan Gat. Të muɔɔr, të guɔm acuɛi këër. Warɛɛc an ke Mayom. Jɔm Bun Jɔk. Jɔm Gɔl. An ka kur jɔk. An ke raan cɔl Acaŋ Agɔn Ajök, an mɔc Pale. An ke jal cɔl Acam Akec, ku an member at kuma yic. Agör acï mɔr ariɔc. Deŋ awor cï jam yiëë. Athiën diɛk guɔ thïn ayuɛn. Jil diɛk ku jil Malaŋ Aliɛr. An ke cɔl Yuaŋ Jɔŋ Kuɔl. Ku an ka ɣɔc Malual. An mony Bor, an raan Atet, Guɔm Akun Bek, deputy chairman. An ke raan, an deputy raan cɔl Akɔriak. Në këde tɔ̈ thïn Guɔm Akun Bek. Shukran. Kɔriɔm ke cä bɛ̈n. Yen ye Kɔriɔm kënë. Gara. Cï Kɔriɔm kënë. Wek dɛn ka bɔ̈ ëtök baŋ en. Kɔriɔm ke cï gɔl. Bor weye. Bor weye. Bor weye. Bor weye. Kɔriɔm weye. Kɔriɔm weye. Ye raan ke Jɔl Nyɔk. Jɔl Nyɔk Jɔl. Raan Bor weye Buma. Ku man thiɔ̈k, an ke Athiëŋ Makuac, awɔc kueer nɔm të ciël Athiëŋ. Wo thok ja der. Yen we akundom pan Bor. Raan kac wën nhïm raan cɔl Nyaŋ Acie. An tɔ̈ wën kɔc Bor Wrestling Association. So wrestling media ë kër kɔc Bor County. Mainly acie ke raan ëbɛ̈n. So anyi bɛ̈ny Madiŋ wa lueel lony yen ke tɔ̈ ku jɔl a kɔc diäŋ ke cï pɛ̈l wa liu wek. So man cï wɔ lɔ live, wɔ woi ke piny nɔm ëbɛ̈n man, mïth ke pan Bor ëbɛ̈n amɔ̈th wa piɔ̈th miɛt arëët. So ku atit arëët bï piŋ kë ba lueel. Cï man ë cän lɛ̈k keek. So jam, gɔl jam, akuec bï jäl gɔl ŋa? So bɛ̈ny aba jäl liu thok. Ka ba ke lueel ke we mïth ke Bor, Ka ba ke lueel ke. An duty, an Madiŋ man. Na yak röt piŋ lɛ̈k ɛn, yak gat. A deputy, bɛ̈ny Macol Acol, ɛn ë Madiŋ Alier Gäi. Kë le we mïth ke Bor, këdɛn loi kum ɛn köölë, we kɔc daai, we cuk kek leec. Wɔ mïth piɔ̈ɔ̈th we guum, wɔ mïth piɔ̈ɔ̈th panda guɔ̈u. Col cie wɔ col wär aköl yom läät, aɣet buk bɛ yom dëër. Wɔ dhuk Nhialic alɛɛc, cänh cï wɔ cath, thil cï wɔ tëëk thïn, ku tëëk gëdhɛ̈th cï wɔ ke tëëk thïn. Alɛɛc ɛn ke Nhialic. Baai cï jɔ yom ɛn köölë, jɔl kɔ̈ɔ̈c ke panda wɔ ye kɔc cɔl Bor. Cän ka can ke tëëk thïn. Aa ka luɛɛl keek ëmënë. Wek kɔc bï jam ënë, ee këde ke liɛu thok. Kë lɛ̈k wek, Abuɔɔr abï yur yom thibit, kën kɔc cɔl Aliap. Yen ke këdiɛ̈n lɛ̈k kɔc, yen ka lɛ̈k wek, wek kɔc daai ë kënë. Buɔɔr, kënë kɔc cɔl Aliap. Aye thoŋ acie, ka luel ke county Aweriar. Aye thoŋ acie ke county Bor. Ku aye thoŋ yen ë jɔt dhiëth wɔ thïn, ka Buɔɔr kënë kɔc cɔl Aliap. Yen ke këdiɛ̈n luɛɛl, wek kɔc bɛ̈n, wek Buɔɔr, këduön ke cä lieu thok. Ku bɛ̈ny. Na wël luel Addis Ababa. Yen ka tɔ̈ thïn, ë lɔ kën kɔc ke ŋuan ku yen dhïc. Akuma Jonglei atɔ̈ thïn ëmën köölë, ku ke këdɛn, ka cä ke piŋ, acie ke bä ke bɛ mar. Ake lɔ Addis, bɛ̈ny Garaŋ Acol Mayik. Päl nyin wɛ̈t ku bɔ̈ mat, bï jam ku jäl. Ka lɔŋ bï wël dï ba bï rɛɛn. Kɔl Acol. Kɔl Acol. Wei. Kɔl Manyaŋ. Lɔŋ wël dï ba bï rɛɛn. Wei man wala, wei jël jam. Wei jam dɔm. Ala bɛ̈ny payam ku, bɛ̈ny payam jale. Bɛ̈ny payam jale ko. Bɛ̈ny payam jale tuɔc amaric. We panda kënë, yen ke flyer wäär cï Mayen riɔ̈ɔ̈k, ku flyer ë kër kɔc Bor County. Ku amïth ke pan Bor ake looi yen. So, ku ka nɔŋ raan cɔl Mayen, ë cɔl ŋa? Ë Mayen Rɛɛc. Kën akuma den wäär ca tïŋ apiɛth bï riääk wäär në kë looi kɔc Bor County. Ku cu nyuɔɔth wɔ mïth pan Bor tɔ̈ tënë, ku mïth pan Bor tɔ̈ bara. Mayen Rɛɛc, Mayen Rɛɛc apiɔ̈u riääk ke kënë yic. So, go bɛ̈n. So, ayïk luel, alɔ Mayen Rɛɛc luel ke bï kënë. Ka ya nyuɔ̈th wek. Kɔc Bor County ayïk nyuɔ̈th wek. Ayïk luel ke Mayen Rɛɛc ke bï kënë yic. Dek ni pol. Jal ke mat wala tau ke. Nyaŋ jal wɛr duɔl. Le re raan. Jal thok we ŋuan acïn dɛ. Pol, pol. Abut kai. Jal ke cek ya. Lui. Alu, alu. Raan ëbɛ̈n. Yen kë kar ba luel. We baai kɔc piŋ wɔk, we cak muɔth arëët ku we kɔc Bor County. Kë bï wɔ man bu jam wën wek, wek ka pɛ̈n kuɔ. Kɔc bu ba we lɛ̈k wek, ade ke ba nyi yïr la thïn. Ba we piɔ̈ɔ̈th wël yït, ku ba wɔ pan. Ka bï rɔt looi ë yïr, yïr adït arëët. Abɛ̈n ë Juba, ku abɛ̈n ë lɔŋ Bahr el Ghazal. Ku na ca we lui pan, ka cuk ë lëu. Ku ca we bɔ̈ ɣɔn thëi, can bu jam wën wek, wɔ kɔɔr pan tɔŋ wek, ba wɔ pan. Wek kɔc mec kɔ̈ɔ̈th, ɣɛk dhil piŋ luel, kɔc Bor anɔŋ kë luel, ka cïn luel ku. Wɔ kɔn aa kɔc Bor County, wɔ nhiar wɔdhie. Ë paanden ë nhiar ku bï ya bï tɔ̈ wadäk ɣet kööldä, acuk kë bï luɔi kërac. So, wɔ gurum, gurum le luɛk acï tɔ̈ kënë, wɔ acïn gurum liu, wɔ ye kɔc tɔ̈ wɔdhie. Nɔŋ Mayen Rɛɛc, wɔ, ë raanda, wɔ ye kɔc ke. Ade wɔ cï röt man Bor dhil, aca dhil ŋic wär aköl. Wɔ cï we rëër, acï raan nɔŋ kërɛɛc cï luɔi raan. So, wɔ ye tök. Ɣet man wɔ dhɛi wɔ cath tök, ku wɔ rum tök. Ba acïn kë tɔ̈ thïn. So, wek kɔc daai wɔɔk, can bu lɛ̈k wek, wek wɛ̈tkë. Bɛ̈ɛ̈ikë wecin. Nyäŋ ŋa mïthkë. Na ca rɔt yök raan, kë ca looi wäär, kë ba ye nɔŋ kaman. Ŋuɔt kï yïn dhuɔ̈k thïn. Luɔnykë miëër bei. Wɔ dhiɛl nhiaar man ku tɔ̈u wën wɔ, ku buk puɔ̈r. President loiku, ladhim nɔŋ ka wan ke ke cak ke lueel ënë man. Ke bɛ e nyuɔɔth kɔc atɔ̈ tɔ̈. Wɛ̈t yen tɛ̈n thok kɔc. Raan jäl akuan raan ba dït payam. An jal lek. An jal lek liu në dhiëëi wei. Ba yen we cak muɔ̈th we kɔc daai piny. An cɔl Mator Mayɔm Dut, an muɔny Juet. Ka raan jal lek, buba. Nyin jam man cït man thiɔ̈k nyin, ka nyin bɛ̈ny payam. Në cï bɛ̈ny Madiŋ Aliɛr cï lueel, Macol Acol naŋ ë lɔ dït. Bɛ̈ny ë jal ë lɔ dït kënë raanë. Na yï raan jal ë daai, dun lueel ë cï kënaŋ, na lɔ ë wen ë cï raan jal ë tɔ̈ ka lueel, ë dɛ naŋ kë thiin de lueel ku piny tɛ̈n. Wɔ tɔ̈ tën wɔ kɔc jal ë raan cɔl Ajiëŋ Pul ë tɔ̈ ke raan jal ë tën. Wɔ tɔ̈ në raan jal ë tën. Ku bɛ̈nydan jal ë cï tuɔɔc amaric, ka dhiɛc amaric. Wan jal atɔ̈, anaŋ kë thiin de luɛɛl. Kë kaar ba lueel kë, we mïth paan Bor, piŋ wën. Kë jiɛɛm wɔ thïn ayuiir. Yuiir ayam wa Bor cï ruu, Bor County, kënë Awerial County. Kë kɔɔr buk lɛ̈k we mïth paan Bor. Yuiir, adït arëët cït yuiir ke lɔ Lual Mawut kënë Aluek Luek. Ɣɔn yuiir Lual Mawut kënë Aluek Luek acïn paan Bor, ku jɔl a piny nɔm bɛ̈n ë bï wëër ëbɛ̈n. Yuiir adït arëët wɔ piɔ̈u wɔ kɔc Bor County, na yï mɛnh Bor County tɔ̈ Bara ku tɔ̈ Juba ku tɔ̈ nou. Ayuk lueel, lueel wɔ support. Ku yuiir, kë yïn raan piɔ̈udu daai cï kë na dëk yen yuiir. Can en we paan Bor kɔc aa piŋ ka bï. Na la gɔ̈k alë paandiɛ̈ ka lueel, yuiir acï bï dhil yuiir. Ë wɛ̈ɛ̈r nyaai ke thïn ayuiir. We paan Bor yuiir atɔ̈ thïn, yom thibit. Na ye yom juma, ku yïn raan yïn bï daai, yïn liep pundu, yïn bɛ̈i pundu yï wëu. Na yïn raan yïn bï bɛ̈n, ke yïn bär. Na yïn raan yïn bï wɔ support man thiɔ̈k, ke yïn bï wɔ support. Ku yuiir akɔŋ ŋäŋ wɔdhia, abɛ̈n maŋɔ̈t abï yuiir bï maŋɔ̈t ɛn paan Bor, can en paan Bor akën ba yuiir mën run kë cïmënë. Wär ke ca ŋö bï Juba ŋɛɛi rɔt lony bï tɔm la yuiir. Ku yuiir cït kënë cï ruu aliu. Manë, we luɔi ke welcome ba wɔ support. Kuan cï kɔc tɛ̈ rin ke wun wɔ jɔŋ. Ee yen, we cak muɔ̈th rin kun guɔ ku jɔŋ lec. Ee yen, we kɔc Bor County cï bɛ̈n tën, we cak leec bɛ̈n cïn we bɛ̈n ëköölë. Kë tɔ̈ yuiir Ayak abï yuiir yom Sabit. Kë kɔɔr ku buk lueel yïn raan tɔ̈ tëmec, cuk bï dëër telephone. Ku nɔŋ piɔ̈u ba yuiir ë yuiir yiic. Akɔɔr ba cath, akɔɔr ba gɔl miäk kööl ba bɛ̈n Bor. Na bï kɔc bï kuany ke yïn riɔ̈k yïn tɔ̈u, ku kuɛny yïn yuiir yic ba la yuiir. Yen ke wei kɔc piny nɔm, yuiir apiɛth arëët, yuiir Ayak ku aŋäŋ raan ëbɛ̈n. Ku mëriir ëbɛ̈n raan cï bï yuiir raan bï rɛɛc. Ke yuiir acïn kɔc puɔ̈th, na ca rɛɛc lueel yen an cï yuiir, yuiir ken ka bï rëër, ku na nɔŋ piɔ̈u yuiir, ke we bï yuiir 21. Yen man alë we wei kɔc piny nɔm, raan tïŋ, raan nɔŋ këden bï kuany, ku raan nɔŋ këden lueel bï lueel, alääu ku yuiir atɔ̈ thïn. Yen na ye pɛɛi nïn 22, ke raan ë tɔ̈ yuiir yic ëbɛ̈n ka bï dhiɛŋ arin piŋ. Aa luel we cak leec. Ee yen we kɔc tɔ̈ në ɣɔn wääc, wedhia we ca muɔ̈th. Jɔl a yïn Bor County cï bɛ̈n man ca muɔ̈th ya. Yen ke caŋ kɔ̈k Awerial. Amääthkë, wɔ cï bɛ̈n naŋ nïn ke diäk wɔ kën yök ya. Yen kë jiɛɛm wɔ thïn. Jam biäk ë yuiir. We kɔc mec kɔ̈thkë. Wɔ jam biäk ë yuiir. Wɔ jam biäk ë yuiir, nɔŋ ka thii ke yïr duɔ̈ɔ̈r wääc në wɔ ka, ai ka niɔp. Acïn paan cïn ë teer, ba ëbɛ̈n en ë teer ku dhuk kɔc në cieŋic. Wɔ cï dhuk cieŋic man kööl. Wɔ tɔ̈ Madina man wɔdhia, wɔ tɔ̈ Bor County. Acïn raan nɔŋ kërɛɛcden cï looi. Kënë ayï wɔ jam wɔ cï dhuk cieŋic. Yen yuiirda, acɔl cath cän ë cie thin. Kë lok buk guɛ̈l we kɔɔr yïrkuɔ. Wɔ jam wɔ dɛ ka thii kuɔ ke ya. Bɛ̈ɛ̈rkï wɔ ŋëm, ku bï yuiirda bï cath apiɛth. Ku jäl a wɔ la we päl we miäk. Man aköölda ë cuɔl, ku na kën akööl cuɔl ë miäk, ke wɔ jam arëët, ke yen wɔ nɔŋ kɔ̈k ke bɔ̈ ɣɔn wääc, cï man ë Pariak, cï man ë raan bɔ̈ Baidït, ke kɔ̈k ka bï dhuk ë ɣɔ̈nkë, wɔ ke ya wɔ cath wɔ cök. Awun nɔŋ raan cä jël adï la yök ë ka, ke kɔ̈k ka buk ke buɔ̈th, man kë lëk week, yuiirda acïn kë riääk ke, wɔ tɔ̈ në yuiirda yic. Man we ca leec wedhia, ku ɛn ke Nhial Agäu Aguto, ɛn ke bɛ̈ny Mukanyidi. Man we ca leec wedhia në ɣɔn wääc. Ee yen wël. Ee nyin. Ee yen. Yen we baai, we ca muɔ̈ɔ̈th. An ke raan ë cɔl Ŋaŋ Mabiör Ŋaŋ. Raan tɔ̈ ë Makuac nɔm, raan ë cɔl Kaŋ Aɣɔc Kuei ë Lɔdit. Ke nhial kɔɔr kɔc acie cɔl ɔ. Yen ɛn ka tɔ̈ Ethiop. Madiŋ Aliɛr lɔ Bor County. Ɛn jam wec cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Pol dɛn cï baai cï gam. Ë gɔl wɔ wɔ kɔc tɔ̈ baai ënë, ku jiɛl a wɔ wek kɔc tɔ̈ wään wääc. Ke yen ë gam, ba liaau bï kamandu bï bɛ̈n ënɔŋ yïn, ë kë thiekic arëët. Ku aliaau bï bɛ̈n baai tënë, ku ke jäl ke thiekic. Ɛn jam ë bɛ̈r ke wɔ luɔi support ba ke cït ke ku luäär ca looi. Në kërë yï puluk kënë baai dït, abï jäl ke ye kɔc mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Man jiël na Bor County, gɔl ë cuɛi këër, ku jale, yïn mɛn thoŋ tɔ̈, baai cïn dhurup ajuëc nɔm kɔc kedhie, cak bɛ lɔ raan tɔ̈ aɣeer ke pïïr ë thoŋ. Ku week ka yuku jäl bɛ luel week aŋuɛn ë wɔɔk. Ɛn jam akuɔny ke wɔɔk. Ku bï pol dɛn, bï ŋadï, bï diëk. Support, yen ke raan cɔl riɛl. Na nɔŋ kë yï ŋɔ̈ɔ̈th, ke yïn ka yïn baai aa baai. Ku na cïn kë yï ŋɔ̈ɔ̈th, ke yïn cie raan. Wek ka ŋäth keek. Yen kë luɛɛl ke kënë. Kuɔny ke wɔɔk, ku bï pol dɛn, ku pol rin ke Nhialic, ku wïïr Ayaŋ Mabor. Wïïr Ayaŋ Mabor. Man cïn wɔ ye gamë, Nhialic abï wɔ kony, bï pol ë dɔ̈ɔ̈r, agut buk thiai ë dɔ̈ɔ̈r, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Taŋa. Ke luɛɛl ke we mïth Bor. Report ka cak piŋ tɔŋ bɛ̈ny ke payam. Këden cï döŋ piny ba mar. Bäny acuk lueel atɔ̈. Ku këden luel ku we yuïr. Report kën acak piŋ ë be wek ke kony. Kënë luɛl ke wäär ku luel yïn Madiŋ Aliɛr wën Macol Acol. Alueel ke kë cu yen wek këden Bor ben ka luɛl kek. Kënë acuk bï lueel dhurup. Cuk bï lɛ̈k ke dhurup. Ayï raan tɔ̈ kënë ɣɔn, ke kööl yïn ë bɛ̈i kë cït kënë, kë cït kë cuɔ yök. Ŋën ë gɔl baŋ acï röt, ku jɔ meth, raan acïn kën cath. Ajël lɔ bä wɔ yen kënë jam, ku kë yen kɔc cath, cï man tään ɛn bɛ̈ny, man tään ɛn deputy. Ku kɔckë, kënë lɔ ka lɔ bɛ̈n gem. Ku ka ke rin, ye ke cɔl rin ke Buɔɔr ka bï kɔc. Ke yïn Manyaŋ, Malɛr, wäär yïn jam wën kɔc, ku luel kënë ke cï mïth Bor matic. Piŋkë yɛn ëmënë. Yïn piŋ, yïn piŋ. Aca woi ka ca ke cöl ënë ke. Dhiau piɔ̈u mën. Can kɛn piɔ̈u dhiau, anɔŋ ka ŋëde baai ë yɔŋ. Yɔŋ de ke ca liu tën mën. Ku raan cï riɛɛr a luel acie yɔŋ. Riɛɛrdiɛ̈ ca tääu man köl ŋa can yom dëët. Ke riɛɛr Bor. Ca tääu mën. Ke man köl. Ke we mïth Bor. We mïth Bor. Guiir cie ke bɛ̈n ënë ke. Wut aca ŋïn. Wut ke ca ŋïn akuɔr wur, ku kënë atɔ̈ wec kɔ̈u. Ke kɔc Bor gɔl Jale. Jale. Baidït. Makuac. Anyidi. Kolnyaŋ. Aɣet jɔ meth. Yen ke pïïr kɔc wa thïn ku jiël alɔŋ agur kɔ̈u atɔ̈ kɔc wuɔr. Maŋgalak. Yen ke cɔk Guɔl Yär. Atɔ̈ Buɔɔr thïn. Yen ke cɔk piny Aliau. Bï la guɔ̈r Thërgeke. Ka bï la guɔ̈r Tali. Yen ke cɔk lɔŋ Yirut atɔ̈ kɔc thïn. Ë Buɔɔr kënë. Ayï raan ënɔŋ kë dun yïn daai. Yïn woi wɔɔk mënë. Yuïr Ayak. Ë yuïr nhiar. Ku kë jäl lueel, man nhiɛɛr yen, läŋkë cï nɔŋ rɛɛc, këden ye yen malaria, läŋkë yen manë, gɔl yïn akutdït ŋɔ̈ŋ. Yo pathai kun lɔ yï cök bɛ̈ny lieth kun muk ëbɛ̈n, ku we diäär ke bɛ̈ɛ̈c, läŋkë kënë, kë cï wɔ duut, yom, aɣet buk yom Sabit, bï yuïr, bï yuïr. Wek kɔc tɔ̈ piny Amerika, täk we bɛ̈ɛ̈c, ka täk we ŋö, ka täk we abun, yen ke cɔk piny bɛ̈n Amerika yic diäk. We ca cɔl, ku ba guëër, ba lɔ̈ŋ kë rɔt luɔ̈r ë kënë yic. Bï raan bï tɔ̈ ke lääu guöu, raan yen ka bï wɔ ke piŋ, ku yen ka lieu ë kënë thok. Töŋ lieu ë video thok. Yen ke gölde kënë Ayaŋ Ayuën, ke raan cɔl Ayaŋ, kën Ayaŋ Ayuën, yun Majuc. Ku yen Awël Nyajuɔŋ. Këdiɛ̈n luɛɛl ëmën ë nhial lueel Macol Acol. Ke lɔ Addis Ababa. Atɔ̈ Addis Ababa kën kɔc. Kɔc tɔ̈ kën yen acä ber kueen. Ku ajam. Ee këdɛn, këde yuïr, yen ka jiɛɛm kɔc thïn, ku yuïr atɔ̈ thïn. Ayen wek kɔc, luui wɔ support, gɔl Biöör Kueer. Yïn Biöör Kueer, akɔr bɛ̈n yöŋ mïth baai en. Wën Aŋuŋ Kuɔl Tiir, ku Deŋ Makuaŋ. Yïn lueel bä bɛ̈n ënë, yïn raan tɔ̈ baai ënë, yïn ee Madina, tɔ̈ juëër ë yuric, yur ë gɔl. Can wek kɔckuɔn tɔ̈ wek bäny, wek kɔc piööc, wek kɔc Bor County, wäär cï wɔ ke jam mɛ̈ɛ̈r, ŋɛ̈ɛ̈r atɛ̈ny aa, akɔc keek. Cɔl kɔc yom ke mïth, ku wɔ mat wan wek. Can bï baai tɔ̈, tɔ̈ ben baai tɔ̈ ben paan, ben kamaan ben thïn. Ee tɔ̈ kë kɔc, kë nyic, ayen kɔc tɔ̈, ke bï tiit. Kë jal lëu wek apiɛth, an bï kɔ̈ɔ̈c aköl ë cuɔl. Man köölë, kë luɛɛl kë, ë kɔckë, acath ëmënë, kënë acï deŋ yuëër. Yïn ë akutnɔm, cän yïn Manyaŋ yïn ke rin ku bɛ̈i. Cän cie ke cath, të be ke nin thïn ëmënë, an bɛ̈nyde, ku të be ke nin thïn ëmënë, ba ke nin ku ɣöt atɔ̈ acie ɣöt ɣɔn ke Bor, ɣöt ɣɔn ye ke thiëk thok ku tölkë. Cakë nyic Manyaŋ. Ɣön yen kɔc tɔ̈ thïn cït kɔ̈kë, acie ɣön ɣɔn ye tol yen kum tɔ, yen roŋ tök, ku löm ku kony, bï tol rɔt miɔɔŋ, ee ɣön yen tɛ̈c agëni, ku agëni anɔŋ raan naŋ keek. Gɔl tëny bï ke tɛ̈c dhil yic tën, bä ke looi adï? Ke yan yï cɔɔl, ka yïn ë Bor, ka tɔ̈ kööl alieu kënë thok. Yïn piɛŋ kë ca lueel ke kën kuën ke cï lueel ke kɔ̈kë. Aca woi ëmënë. Wek Bor. Bor weye! Bor weye! Kɔriɔm weye! Yen ka ban thok pek ëtɛ̈n. Yen wek kɔc daai, kɔc Bor County daai, na nɔŋ raan kɔn wɛ̈tde lueel, kë lui request, lui send, aba luɔi add, ku ba jam, ku bï Bor bïn piŋ. So live aca bï guɔ thiëk ëmënë, kek abuk yen fursa. So yen na nɔŋ raan kɔn bï jam, ku kɔn wɛ̈tde lueel. Bï bɛ̈n. Kï wek tïŋ ke muk lɔ̈i kën ake diëër leŋ, yïn raan diëër nhiɛk ke lueŋ kɔc muk lɔ̈i muk bɛ̈n, eeŋö yïn de Bor? Ku yïn jam lueŋ cï kɔc ke nyin ageer eeŋö lueel rɔt? Acïn raan cï nyin geer ënë, kɔc apiɔ̈ɔ̈th miɛɛr. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, akë cï kɔc nyuc ënë ëmënë, ke kë nhiec ëlë wek kaman akɔc bï ke loor. Ku na bï ke loor, ka kaman ke paan Bor ëbɛ̈n, acie kaman ke Madiŋ, ku acie kaman ke Macol, ku acie kaman ke Manyaŋ, a kaman ke Bor. Ku Bor piny nɔm ëbɛ̈n anyic, ë jur thiekic, kënë kɔn pial, të thɛɛr ɣɔn kuarkuɔ. So yen kën tïŋ bäny kɔc dït, ku jɔ röt thii, anyuc, ku bï lɛ̈k wek, wek kɔc tɔ̈ bara, can na kënë piŋ, kë ba piŋ ëmënë. Ë nɔŋ këdun ba kony, ka ba kony kïn ë mɛnh Bor. Të thiëëc kuardu. Nɔŋ raandun ë tɔ̈ yï lɔ̈m tɛ̈n, ku mɛnh Bor ke ba guɔl alɛ̈k kën, ku akën daai. Yen ke kë loi rɔt. Kuɔnydu, anɔŋ kë bï dhiɛɛt paan Bor. Ku paan Bor abï cuɔt tueŋ. Cï man cï wek ke tïŋ paan Bor ë nyuc, ë nyuc. Ë gɔl abï la guɔ̈r ŋadï. Ku la guɔ̈r jale. So yïn raan ku nɔŋ këdun kɔc ba dhiɛɛt, wël kɛn ke yic, kï lë ba lui request, alë ba send, ku ba yïn luɔi add, ku ba jam. So you send your request, ku ba yïn luɔi add now, now. Na nɔŋ kɔc ba lueel. Please, send the request, ku yïn ba luɔi add. Nɔŋ raan tök kɔc ba jam. Tääu tiɛɛr kuɔn. Kɔn ke tïŋ na, anɔŋ raan cï request, anɔŋ raan cï request send. Ye biöŋ ma jur ayuɛ̈n dï cɔk bɔ̈ cïn thok. Kan bï dɔm ba cïn nɔŋ kë bï ba lueel ku kɔ̈ɔ̈c ya. Raan cɔl Pancol aluui ku add, ka ŋadï Pancol. Nɔŋ nyan luui ku add ënë. So you be ready. So you are adding you ku ba wɛ̈tdu lueel, ba lɛ̈k kɔc paan Bor aɣo yïn. Lɔn tɛ̈u dït kam lueel rɔt. Pancol, Pancol, you be ready. Akɔr wɛ̈t piɛth. Ku ë wɛ̈t pan Bor miɛt jɔ pan. Kɔrku. So please, yïn luku add, ku ba pan Bor ba lɛ̈k wɛ̈tdu. Number Manyaŋ atɔ̈. Anɔŋ kɔc, abï yup ënë direct. So, yïn luku add, please, your network, I don't know what is wrong with your network. Yeah, we will try another person. Many Deng. Akɔɔr bï jam, akɔɔr bï wël ke luel, panda ayu, ende ayu. Yeah. Malec, malec, malec. I'm reading comment, bro. Ŋɔr, ŋɔr piɔ̈u. Ara, anɔŋ bï pïïr ënë. La bïny ayak lɛ wɔk, bïny ayak lɛ wɔk da lon tɛ̈n man thiɔ̈k ke jiɛm wɔk, na nɔŋ raan cï ba jam, cï ba yuk Juba. Ku bɔ lɛ bïny ayak pial ë guɔ̈p ë kɔc ku piŋ wɔ thok. Bïny ayak lɔ piɛth acï lec. Tɔ yïte. Bɛ̈ny Akol. Ca piŋ nɔŋ bɛ̈ny Manyaŋ ë lueel Ayaŋ Mabur Ayuer, tuanyde lɔ piny. So, ku yen abɛ̈n miäkköl, ku aba bï tïŋ miäk. So, yen amar da bu thiëk, na nɔŋ sual de kɔc ba thiëc arëk dɔ gɔ̈r man, kɔc ke röt ka ca luɔi allowed bï gɛt sual, ku ba sual ba dhuɔ̈k kek ya. So, please, gɛt sual du tɛ̈n kɔc ba thiëc. Leave your comment. So ask your question. Ku bï thiëc before kën thiëk, can wok abu live da, ku abu thiëk man, wok ba lɔ live miäkköl. Yen apiɛth, wek ca leec. Yen, këda, wek ca kɔc.